Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 83, parti 2, splikashon. Ban wak ken ta e pueblonan ku a sera kabes kontra di Israel, kontra nan Dios. E promé pueblo ta e pueblo di Edom. Edom no tabata ta ke Jehoram komo rei i a skohe un otro. Nan a peka kontra di Dios paso nan a rechasá Jakòb e israelitanan. E isheleitanan, e yunan di Ishmael. Abraham a traha un yu ku su kriá, i nan a ser saká afó for di Israel. Dios a skapa e i e kriá pa asina ei nan por a sigui biba. I nan a bira e pueblo ku konstantemente tabata ta ataká Israel, e mediantenan. E pueblo di Moab, un otro pueblo ku tabata ta ataká Israel. Moab, e moabitanan a ser deportá pa bai biba den Babilonia pa arogansia i idolatria. E moabitanan no tabata ta adorá Dios mas. Lot mester a ser reskatá fo'i su tribu. Yunan di Hagar. Hagar tabata e kriá di Sara ku a drumi ku Abraham. I Sara a bira asina yalurs ku Hagar a duna Abraham e promé yu, Ishmael, i el a saka Hagar i Ishmael bai den desierto pa nunka mas nan no bini bèk. Yaluzí di Sara a buta pa esaki pasa, pero Dios a pone ku el a skapa Hagar i su yu. Guabel, siudat na laman ku nos konosé komo Biblos, na Libanon. E parti aki ta un parti di Israel, pero di un òf otro forma no a claim e parti aki i nan a keda lucha kontra Israel. Guabal ke men pakto, limit. Jabal ta yu di Lamèg i ruman di Jabal. Tubat-Kain i Nama. E desendiente e ta keda un desendiente di Esau i e ta keda den Edom. Un otro pueblo, tribu ku a lanta kontra di Israel ta e pueblo di Amon. Amon tabata ta rei, e di djesinku rei den Huda, i e tabata praktiká idolotria, i e pueblo a rebeldiá kontra di dje i a mat'é. E tabata ta yu di Menase. Un otro pueblo, tribu, nashon tabata ta e yunan di Amalek. Amalek ke men fundadó di nashon. E tabata ta nietu di Esou, pero su generashon a kuminsá mengua i mete ku bruheria, i asina ei el a bira un enemigu di Dios. I di mes tambe nos tin e pueblo di Filistea, e filisteonan. Pa teritorio, dominio i otro kulturanan, el a bira enemigu di Israel. Tiro tambe tabata konosí pa e tèmpel Melkart, ku ta e dios pa negoshantenan i navegeronan. David tabata tin bon konekshon ku e rei di Tiro. Ashur tabata ta e di dos yu hòmber di Sèm, nietu di Noa. Su ruman tabata ta Elam, Arfaxad, Lud i Aram. Ashur a funda e siudatnan Nínive, Kala, Resèn i Rehobat. Lòt ta subrinu di Abraham, bon hende, i e yunan di Lòt, Lòt tabata ta hòmber di Dios, pero su yunan bibando den Sodoma a haña un kurason. inmoral. Nan mester a skonde pa e furia di Dios den Sodoma, i nan a bai skonde den kueba. Lòt tabata sa e bèrdat ku tin mas hende na mundu djis un tiki leu fo'i nan i el a tene e informashon aki pa su yu muhénan. E dos yu muhénan a kere ku nan tabata ta e delaster hende humano na mundu i tabata ta ke pa e rasa humano por a sigui, i nan a pidi e tata pa drumi ku nan. E tata a ninga. Nan a hasi e tata fuma i a drumi kuné. Asina ei nan a sali na estado i a haña dos yu hòmber, Moab i Ben-Amí, kual a bai forma e pueblonan di e moabitanan i e amonitanan. Esaki ta insèst. E pueblonan aki a karga e nòmber di su tata, yu di hende, i nan tabata bisiña di Israel, pero un eskándalo pa e nashon. Pues den e salmo aki nos por lesa asina tantu kos over di Ken tabata ta e personanan, e tribunan, e pueblonan ku tabata ta e enemigu di Israel? Den versíkulo nuebe nos ta haña algun siudat manera Midian, Sisera, Yabin, Kishon, Endor. Anto, lokual ku a pasa ku nan ta ku enemigunan a ser destruí na e lugá aki. Ta p'esei e ta importante pa nos por komprondé e historia di e pueblo di Israel, pa nos por yega na e presente den e persona di Hesus i pa nos por komprondé nos propio fe i nos propio direkshon i nos propio deseo tambe e anhelo pa ta parti di e reino di Dios. Pasobra konosiendo bo historia, ken ta tur e pueblonan, fo'i unda nan a sali, manera mi a splika den e video aki, bo por komprondé tambe e ora ei dikon tin tantu hende kontra di e pueblo di Dios, dikon nashonnan ta lanta kontra di e israelitanan, pasobra kon ku bai bin nan ta e pueblo eskogí di Dios. I den Hesus Tur otro pueblo i tur otro nashon ta haña chèns pa bira yunan di Dios, yunan adoptá di Dios i por kana e kaminda. Ta p'esei e ta hopi importante pa nos por sera konosí ku Hesus, sera konosí ku kristianismo, sera konosí kon e desaroyo aki a bai pa nos por komprondé e ora ei Henter e situashon, henter e bibá, henter e manera, tur e problemanan ku tabata tin, tur e situashonnan ku tabata tin entre reinan i reinadonan i teritorio i yunan di rei, pa nos por komprondé henter e bòmbòshi aki ku ta kondusí nos na salbashon den Hesus. Hey, have fun with the journey.